lawas akti pirmi, dili nakakapuyon tungod sa Mighty C. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. D3 Bio with Physio. Ako si Jay, taas akong sugar. Pilas ko, dugay mag-ayo. Pero sa nagtumag ko sa D3 Bio, ang pilas ko dasig na lang mag-ayo. D3 Bio, ang D3 nga may Physio. Ang Physio nga may D3. D3 Bio. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ang nais marating sa bawat boses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang News FM! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. D3 Bio. Ako si Jomer. Tutumargit ko sa D3 Bio kagang bilog ko nga pamilya para malikawan ang impeksyon, tuga sa mga virus kag bakterya. D3 Bio.
ang D3 nga may VCO, ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga butika. D3 Bio DTX 500. Di na problema mo bala ang mataas nga blood sugar level? Mag DTX 500 na may ampalaya extra nga bugana sa guarantee nga magkabulig sa pagpanubo sa blood sugar level. Likawan ang komplikasyon dala sa diabetes. Mag DTX 500 na. DTX 500. Naganda mo na pala ang kulubot sa imong itsura? Mag DTX 500 na. Masami na kabalatian, i-DTX 500 muna. Kung kulang ka sa antioxidant, nagatigulang ka. Mag DTX 500. Agud maging mas hubin sa edad ang itsura. DTX 500. DTX Coffee Mix. Eric Lidis mas mataas ang akon nga sugar na batian ko Antitex Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra, permilang butod akon siya, nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Itistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatyal, regular ang akon pagpamuhi, wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika, dayan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal, try ko ang may TC, 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang, nag-ayo ng UTI ko. Salamat sa may TC, epektibo gid. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako gali si Ariel, nagkanto sa Laitis ang nagligad, sakit kidya katama, kaya basan tiyo ko, tumarko sang Mighty C, alkaline, vitamin C, 2 capsule 3 times a day, 3 ka adlaw, wala ang sakit sa akong tutunan. Salamat sa Mighty C. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Spore Biotics nga ginupdan sang prebiotic. Nagapabaskog sang imo nga resistensya. Spore Biotics. Nagapanami sang digestion kag nagapamaayo sang nutrient absorption sa bituka. Sa klinika Spore Biotics, you're always in good health. Spore Biotics. Makabulig sa pagtabna sa mga bad bacteria nga nagatuga sa infeksyon sa lawas. Ang tagabantay sang maayo nga panglawason kag nagapabakod sang imo nga resistensya kontra balatian tuga sang mga kagaw. Klinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa kang neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan, i-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na kamo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasig City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, A. Panes Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbis Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Igaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Ladies and gentlemen, please welcome Tatay Diggs, ang presidente ng bansang ayaw sa mabaho at maitim na kilikili. When I say stop, stop nyo yan. Ayaw na ayaw ko yung may putok. Lalo na ito mang kilikili. Ano yan? Alkitran? Kaya kung ako sa inyo, gumamit ng Klinika Deo Fresh. Makakasiguro kayo dito mawawala ang baho ng kilikili nyo at mawawala ang pangingitim ng underarm. Klinika Deo Fresh para tanggalin ang mabahong amoy ng kilikili mo, para manatili itong malinis, para hindi mangingitim ang kilikili mo. Klinika Deo Fresh. Kaya subukan ninyo. Klinika Deo Fresh. Deo Roll On. Feel fresh and clean all day long. Klinika Deo Fresh. Klinika Deo Fresh. Available now. Gadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Galao magputi, DTX Beauty Soap. Puro katol-katol, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madre de cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil.
DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras, las 4:40 sa kagahon. Oras, ginadulong sang healthy nga kape, DTX Premium Coffee. Pre-Bio Coffee kag DTX Coffee Mix. Naka-kape ka na, naka-detox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Balitang K5 sa umaga! Balitang K5 sa umaga! Ang inyong tagapagkising tuwing umaga, ito ang Balitang K5 sa umaga! Balitang K5 sa umaga! Ang kalipunan ng mga balitang lokal, balita sa loob at labas ng bansa. Balitang K5 sa umaga! Magmamatsyag sa mga kaganapan tuwing umaga, kasabay ang paghahatid ng mga presyo ng bilihin sa Bantay Merkado Update. Balitang K5 sa umaga! Balitang K5 sa umaga! Be patient because patient is a virtue. Be patient because patient is a virtue. Allah! Kato ko diyan, di mangita kontra, ha? Kundi mangita kwarta. Wala problema, Allah! Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Good morning, Pilipinas! Maayong aga! Rise and shine! Morning greetings! Maulanon nga kaagahon, madanlog ang dalan, panginbulahan. Sa mga nagdalog, kag sa mga nagkalapirde, accept your upset or defeat with humility. Las 4:44 na sa kagahon. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Ini ang adlaw kag inhimos ang Dios. Magalipay kag makasadya. Salmo 118:24. Martes na, Mayo 13, 2025. Nag-ulan sa syudad sang Iloilo. Sa probinsya, kumusta nag-uran man? Showers of blessings niya. And by the way, sa bang adlaw, back to normal na. May office na sa mga government agencies kag sa private companies.
Kahapon, pwerte kagutok bus. Ang series bus, Ma'am Ningneng. Tapos coverage kahapon, nagpauli kita sa duenyas mo nga magboto para sa aton board member bala Sir Danny Agpalo, Ma'am Laura Sumagaysay. O pwerte nga pila katao. Pero salamat Lord nga nangita gid siya sang pamaagi na mangin mapo sa aton nga pagbiyahe. Wala kita to dinasok to sa bus mo. Pagkakita ko, Ma'am Ningning, about sining kulo perte gid ang pila, damo-damo gyud tao mo. Tapos kulang blaang nga unit sang Vallecar Transit or series bus bala papateten Sir Jean Ray Seaman. What I did is, Ma'am Hana Lapating, nagpray. Amba ko, Lord, taw iko palihog sa lakyan. Mangita ko di taxi, ho. Matagi ako sang taxi driver nga mabuot. Lagi hindi bala bintahoso bla. Kasi kung nisokot ako pertek mahala. Adtos dunyas. And indeed, Ma'am Loren, nabilhira Diyoso, ang aton mga kutib-kutib. Manawag kita kay Jesus, hindi tamat sa makita. Insigida mo. Bakulo din ko dampi maplastar man daro damo sang pilang taxi may isa wala may sa too. Diinggit bala. Awan niyo dito dampi sa may butika. Kita niyo ng butika sa may series bus bala Ma'am Ningning. Ma'am Shane Reyna taghapokan niya. Sir Jean Ray Seaman papateten. And the small voice, still voice of the Lord. Nagambal nga araan niyang tao nga ni Bugno. Dalang alap pa ko ising ko do suplado bala. Incorrect man ko ni Jesus. Hambal niya, don't judge the book by its cover. Hamba ko, sir, good morning. Man niya din ka makadto. Sin ko gutok kitang series, ha? Pili ayhan nga mapadulong kutok ni Mos Dunyas. Sin ko basi galing kay bay, sokot mo ko pertik mahal. Abi mo, Ma'am Evelyn Primarion, Ma'am Ningning Ilumba, Ma'am Violeta Joso, Tita Ambing Baes Kabasak, Tita Ams, Sir Ethan James Sarmiento. Amba niya, ikaw lang bala, sir, ah. Diyan ba ko, amo na, bini ba si Perde ikaw? Manibayad ko niya, may problema. God is good all the time. And all the time, God is good. Indeed, God, find a way for me. Kung nangita sa pagi sa akon na Sir Jean Ray Seaman, papateten, si Rex Duronila, He will also find a way for you where there seems to be no way. Las 4:47 na sa kagahon. You are blessed, I am blessed. Kaya nakabugtaw naman kita. Every morning is a blessing. Every gising is a blessing. Nakapasalamat ka na kay Jesus nga buhay ka. Nakakutib-kutib ka na. Lara Carina, good morning. Kay Ma'am Eda Lamera sa Dueñas, Iloilo. Good morning. Mami Asun Pineda. Abe sa mga constipated dira, magtumar na Klinika Spore Biotics. Sa mga naimpatso kay damo kinananay, may mga late night victory parties na kagabi. Abe tumar ka mo sang Klinika Spore Biotics para sa healthy tummy. Ma'am Jonah Saldo, Ma'am Jonah, kumusta ka na, ma'am? Nagdaog ya mga kandidato mo. Sir Danny Agpalo, good morning, sir. Sir Dan, ang imo amigo. To God be the glory. Puwerte nga overwhelming, Sir Danny, ang imong board member. Hindi mo ma-imagine nga perting butsog sang boto niya, Sir Danny. And gina-confirm lang sang Team Subong. Daw siya ang mas senior board member, Sir Danny mo. Salamat sa bulig nyo, ha? To God be the glory. Kaya pilagali ang rate sang taxi sa Iloilo man, mahiraw Felicerta. Depende sa istorya, Ma'am Emma, gusto ko man sang fix tabi mo. Kung mag-request, ara dayon kung urgent gid. Correct na, Ma'am Lorena. Galalain ako mo, may tawgon, may plano ko nang tawagan si Jenjen Kauyonan. Ay may patrol siya mo. Kaya ba niya sa ako na ba niya, ari ko din sa 2nd District. Pero, mabuto man ko burubay sa Dueñas. Pero relax lang kuya, relax lang ka mga Lord. May mo niya plano nga mapauli ko to, mabuto ko. Bata mo ko, pabudlayan mo ko. Dad.
kuha lang ko, nagbalik-balik lang ko, wala tuob, la pa, kadto pa kari, goribay pa ko sang bag ko. Pero, without them knowing, siging kutib-kutib ko. Mga Lord, tawi ko please ang nami nga taxi driver nga buot. Noel Armada! Sir Noel Armada, pamilya VP Noso, sa Milan, Hamindan, Capiz. Abi, tangapi na kamo, DTX Coffee Mix. Ma'am Silvia Pama, maayo gidman ina. Board member Rolly Becca Distura. Perting nga butsog ka boto niya. Sir Toting, Doc Daday, to Israel, thank you. Ultrade, thank you. In behalf sa aton nga 46 board member, Rolly Becca Distura, perting nga boto niya, Sir Andre mo. Dalungo man niya Team RBD mo. Hindi ninisip pinamudyot man. Salamat gid sa inyo. Sa mga bukid nga ginagihan namon. Salamat gid. Sa Dueñas, sa Dingli, sa Pasi. The performer and the achiever. Perfect attendance. Wala absent, wala late. Salamat sa inyo. Kaga sa mga kandidato, tanan kamo gina-remind ta kamo ha. Abi panglimpyo nan kamo kapalibot. Pangbulan nyo doon yung mga tsura nyo to sa mga kahoy ha. Iba yung pinambugsok nyo sa binet kakalsada. Ang limpyo doon kita. Abi ko pod kamo ni Ma'am Jenjen. Nagpromisa man siya. Pero iniwan niya ako sa ere ni Jenjen. Why na ako magdisturbo saya kay Sako bala. Wag ko basi kung sige pang kuha yato ka kon mga balita Kung malain ka sa mga maayo sa imo, pirmi lang may malain nga mag-aabot sa imo panimalay. Kung malain ka sa mga maayo sa imo, pirmi lang may malain nga mag-aabot sa imo panimalay. Whoever returns evil for good, evil will not depart from his house. Proverbs 17:13. The Lord will fight for you while you only need to keep silent and remain calm. Ang Ginoo magapakig-away para sa inyo, hindi na kinahanglan nga magpakig-away pa kamo. Exodus 14 verse 14. Salamat gid Ma'am Lorena ha. Kung pwede pa lang ma-flying case naman sa inyo si RBD. Ma'am Precious, with God's help, we did it. Salamat sa inyo. Galibog ulo namon ni Yendien ka gabi nga nagapungkot to sa plaza Kadueñas mo. Naman niya sa ako niya Ted. Nga lang tawa bala o. Yung pertigid niya o. Kaya gampak-ampak lang na sa serda ng migo mo sa 100,000 votes mo. Kagabi sobra. Last 4:53 na. Pastor Bob, good morning. Kinshare ko to sa inyo blang akon nga series experience. Serious experience. Agod nga ma-encourage ka mo nga mga muyo. Don't lose hope. Sa mga sitwasyon, ikina yun mag-salasalaset. All you have to do is relax and whisper a prayer. Whisper a prayer in the morning. Whisper a prayer at noon. Whisper a prayer in the evening. To keep your hearts in tune. Last 4:53 na. Sa mga natrangkaso, tumar na D3 Bio ha. D3 Bio. Kaga sa mga may skin problems panghabon na DTX sa Beauty Soap. He left the 99 to rescue me. Ginbayaan sang Diyos ang 99 sa pahalalban. Kagit pangita ang nadula hasta nga ini ang iya nga nakita. Luke 15 verse 4. Kung nadula ka, hindi man nga literally nadula ka, pero lost ka na, why ka na na-koneksyon sa Diyos, nalubong ka na sa druga, sa pornography, sa immorality, sa homosexuality, lesbianism. Si Jesus ang imo nga Savior. He left the 99 to rescue you and me. Last 4:54 na. Sa Dueñas sa perting results ng eleksyon mo.
May maabansi si Bubet, may maabansi si Ninoy Mamningning mo. Gabihan kami to bantay kagabi. May matinyon nga maabansi man si Cordero. May tinyon nga maabansi man si Aimee. Pero di may nagdaog gid ah. Standby ka mo dugay-dugay. Rolly Bandianon Bunye, good morning. Sa Las Piñaso, si Nanay Cynthia Villar. Kaya siya sa pagkakongresuma, no? Kontra kay Mark Anthony Santos. Si Mark Anthony Santos, Mamo de Freda Sarmiento, Pastor Bobby Riman, may 114,491 votes. Si Cynthia Villar, 82,703 votes. Taka na giman tao kay balik-balik man lang mo. Good morning also kay Bingbing, kay Panoy. Panoy, good morning. Anong ngalan nila, ang apelyido nila Ma'am Lorena kay Pangbugnon, tadi permeo ah. Parang hindi na sila magalinhalin sa ilang radio. Sa Gimaras, nagdaog sa pagka-governor, Governor Lucille Nava. Kontra kay Maggie Cacho. Si Nava may 89,429 votes. Si Maggie Cacho, 4,774 votes. Sa Jordan Guimaras, nagdaog diri si Vice Governor John Edward Gando. Si Gando with 10,110 votes. Ang former mayor nga si Inge Chavez, nagpangaduha nga may 8,427 votes. Sa pagka-vice mayor, ang bata ni former Governor Nene Nava, Filipina Nava nga si Ana Felipa Nava. Nagdaog kontra kay Hernani Galvez Jr., 11,263 votes. Si Galvez, 6,715 votes. Las 4:56 na sa kaagahon sa pagka Senador Panglawagon tadiyo. Grabe pagbutsog ni Bamakino, no? Hasta si Marcolita, yun nagdaog mo. Dagdag si Manny Pacquiao. Ang realization balagani naton Ma'am Jonah Saldo, Ma'am Arlene Padilla, Ma'am Rose Libuna Losanyes. Ang Diyos may ginhatag sa aton nga turf, TURF. Botsingon amo nang aton bala nga forte. Kung sa boxing, sa sports ka, maayo ka. Sa broadcasting, maayo ka. Sa luto, sa kanta, sa politika. Lain-lain ang gift nga ginhatag sa aton mo. May iban man niya nga multi-talented na, multi-gifted. Pero usually, may arak iniya sang disenyo or tabas ang Diyos para sa imo kay sakon mo. Ang Jeremiah 29:11, bala Sir Papa Teten, naghahambal bala nga, for I know the plans I have for you. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope in the future. To prosper you, maybe not in politics, but to prosper you in business, to prosper you sa imong career, o ano man ang imong push through. Si Pacquiao, nagdaog man matod. Pero ito yung unang daan nakilala sa ibang sa boxing mo. So, dagdag siya. Sa ahoy, Sir Rolly Bandianon Bunye. Check na dugay-dugay, sir. Pamilya Kerubin sa Sohoton, Barotac, Nuevo Iloilo, pangapin na kamo DTX Coffee Mix. Jopilin V. Pinoso Villas, Ma'am Jopilin V. Pinoso Villas, Sir Noel Armada, good morning. Las 4:58 na sa kaagahon. Oras kinadulong sang Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Ang Ginoo maayo sa mga nagalaom kag nagadangup sa iya. The Lord is wonderfully good to those who wait for Him, to those who seek for Him. Wala ng Biton 3:25. Lamentations 3:25. Las 4:59 na sa kaagahon. Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Antay ka mo sa mga update taas sa Tutok Politika. K5 News FM. K5 News FM. Tutok Politika. Tutok Politika. Sa syudad sang Iloilo, ang mamuno diri sang syudad, puro babayi.
Jam-jam, doog, of course, wagin man nga bisa kontra mo. Mayor Raisa Treñas, Vice Mayor Tumpilakid si incumbent Vice Mayor Jeffrey Ganson. And ang panawagan ni Mayor Treñas nga tani mas straight sa iyang mga line-up sa pagka-konsihal kami nakasalot gid. Sadya pa ni kay sila mismo sa ilang grupo sa information tang nabaton na Ma'am Lou Jane Calubno, Sir Rolly Bandianon Bunyi, Sir Danny Agpalo, Sir Marcelo Haudjan, sila mismo kahapon na mansig disuganay, dagdaganay. Kay may gusto gid ang grupo ngay moon tani nga number 1 sa pagkakonsehal sa syudad sang Iloilo. Sa pagkasenadoro, direct kita na sa pagka-mayor. Update kita na sa pagka-mayor. Pasahon ko ni subong salamat gid sa inyong pagbulig di K5 Andre. At least makwanta ni ano nga ni tagam ta sang update ang mga taga-syudad sang Iloilo. Expected gid man no match abi kiti sa political machinery pang namalipong na kay Jerry Treñas. Raisa Treñas Chu 141,070 votes. Roland Magahin 62,220 votes. Lavla Barondo pinurita niya gid si Jeffrey Ganson 110,148 votes. Si Barondani 110,148 votes. Jeffrey Ganson 100,492 votes. Congresswoman Julian Baronda 147,707 votes. Mr. Carmelo Mel Carion 37,151 votes. Tapos si Mr. Danilo Porzuelo 4,163 votes. Sa pagka City Councilor Cabaluna Sedfree Cabaluna nagapanguna. Kadua Miguel Treñas. Pangatlo Rex Sarabia. Pang-apat Alan Zalivar. Pang-lima Lyndon Acap. Pang-anom Nene Dilaliana. Mandrey Malabor, Johnny Yang, Romel Doron, Rodolph Ganson, Francis Grace Parcon, kag Shin Mabilog. Si Sir June Kapulot, number 16, no? Sige lang, Sir June, Frank Constantinopla, Ma'am Lenny Pedroso Dadibas. Pagbalik tayo, iban pa kita malugar sa probinsya sa Iloilo. Init ang mga ahoy, bawang istansa, bagong mayor. Yerde si incumbent Mayor Chick Mosqueda kay Bianca Riquinto. Belmarie Diaz Valle sa Ines Cabatuan, good morning ma'am. Na 5-3 sa Managdalaog, be humble in victory. Sa Managkalapierde, be gracious in defeat. Ang realization naton bla sa Ruben Molina, Sir Ruben Gantalao, kung ang ginhambal nga Vox Populi, Vox Dei. The voice of the people is the voice of God. Subong may bago na ini, money is the modern voice of the people. Reality to, no? Saan kilala, pati mo ka-qualified ka. Of course, in fairness, sa iba niya nga nagdalogin man niya. Naway gani nagpamakal boto. Pero iban, masopot man, tag 50. La 5-3, balik kita pagkatapos may importante nga pahibalo. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay,
Importante nag-aulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapag butaw. At lang nga panundumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magluhod sa bago nga paglaon. Wala sang daya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang daya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa nangilitiyado ako ni Dr. Mili. Before ko na-met si Doc, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapastig sa akin was ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magbiga sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayon sa akin. Yes, wala pa yan. Ubot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan. Ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manunay Manin. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas sa oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung aray Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dapong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay sa aktivisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadadaglan, naging pangabuyuhan ko. Salamat gid Dr. Niuy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas naning maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadadaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pinakatuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita, padayon nga mag-augpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman ganun. Handa magpalangga, servisyo hindi matula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako
ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Doc Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na mold gid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako, no, and after 6 months gin-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natun-an, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang ating nga si Oras 5:12 sa aga. Oras sulong sang DTX 500. Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Blessed morning, Sir Liam Will, Sir William Zapanta, kay Ma'am Gingging. Thank you sa inyo din congratulatory message kay RBD. Nakalabot sa iya. Amo na ni nga bantay niya Ma'am Lorena sa Candida Farm dyan. Sa tunga-tunga ka, igbong kag suhoton. Binabantayan niya Ma'am Banhaw mo. Gatapik sa pader mo. May Kasumpang, good morning. Thank you, Toto Israel. To! Salamat kito sa imong pang mga idea to. Hasta to sa may irigasyon to, kabit sa mangka, hindi mag number 1. Hindi man to God be the glory. God takes all the glory and Christ alone is exalted. Ma'am Laura Sumagaysay, thank you ma'am ha. Abot ko na sa iya. Why pa kami istoryahanay kay kagabi kuwan siya ng tensyonado. Ama ko, relax. Ano ginakulbaan mo? Damo ang nagapangamuyo sa imo. Kulbaan ka. Abayan sa akong nga diin ka. Makuari ko di sir sa Pasig. You're in good hands sir. With Metro Bank. No, sige, okay. Nyakadto ka mo ni Yen sa Dingle. Sa Dueñas. Ko, relax. That's my town. And to God be the glory. Ma'am Ging Gabunas, Michael Blasiselis, Ma'am Ningning Ilumba, good morning. Las 5:13 na sa aga. Subong Martes, hapit ka mo sa klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Haro, Iloilo City Branch, kay may free consultation. Sa Miagaw, kada Domingo. Sa Pasig, kada Lunes, kag Huwebes, amuman sa klinika Kalinog Branch. Las 5:14 sa aga, Jose Conrad de la Rosa, good morning. Dol Dalisay, good morning. Pero bisan ano ka nagili ka veterano sa politika kon lawago ng resulta, ginakibang ka man no. Why ga do tanan why tinong sa team? Why ginambal. Tapos sige lang kakutig ka cellphone ko ano na. And amo ginas kabuhi.
Sometimes you win, sometimes you lose. Kung kesa hindi man ganing nga maperde ka, magkakuha ka sang leksyon kung why mo abimang ko ang ibong handom nga magdaog. Kung nagdaog ka man, what's next? Di bala, Ma'am Jonah Saldo? Kasing ko 14, sulod sa war room, it's time to pray. The word of God says, John 16:32, "Yet I am not alone, for my Father is with me." Bisa nag-isanon ka, kag bayaan ka sang tawo, ang imo Dios, ang amay sa langit, magaupod gihapon sa imo. John 16:32. Sa iban pang nga pulong sang Dios nga nagapabakod sa aton, the word of God says, "And God will generously provide all your needs. Then you will always have everything you need and plenty left over to share with others. Kay ang Dios sarang makahatag sa inyo sang sobra pa sang sa inyo mga kinanglanon. Agod indi gid kamo pagkulangon kag permi pa kamo makabulig sa iban." 2 Corinthians 9:8. Pamatian tayo minsay sa sining nga aga. The reason why you are jealous is because you are comparing. And secondly, you don't see what God has in store. What I'm trying to say is when others are being blessed, be happy for them. But remember, your blessing is different from their blessing because God promised to bless us. But if you compare, you want their blessing to be yours, that's the problem. Because sometimes those blessings may not always be that good for you. The most important one for most people is money. They want money. But I've seen many Christians, they don't know how to handle money. They lose money. They become proud. They mess up. They destroy their family. So money can become a curse. Blessing can become a curse if you don't put God first. Blessing can be a curse if you don't put God first. Suliton ko this is the meat of the message so bangaga nga kita sinitanan guilty. At some point, Sir Warren Rojo, Ma'am Karel Rojo, nga kon kaysa Sir Hudlo Montana, Ma'am Marilu Vargas Pedroso, Sir Ryan Tabasa, Ma'am Jennifer Herebete, nag-focus na lang kita sa manggad. Kag ang aton, pirming tendency is to compare sa iban. Mahambal ka nga, mayad patuta na, daw ang tanan, dayan ka na, may kwarta. Mayad anang itsura, namit na mamayo. Pero kay balo kang we have different sizes, shapes of challenges in life. Dipindi na ya Ma'am Joy Improgo Alcarde, Coach Boy Alcarde, sa disenyo sang Dios. So, don't compare yourself with others. Mabaka nga mayad pato siya. Kaya gra bigyata sa asgi ilong niya, turoong ilong na no. Isa tanaya akon, tilakon niya. Diyan daw pinapa nga lata haw. O pinapa nga luya haw. Buti pa siya, ang gwapo-gwapo niya. Ako, ano ba to? Sa tuwing makikita ko ang aking mukha sa salamin. Salamin. Lumayo ka sa akin. Daw hindi ka gusto nga lantaw na itsura mo sa espeho, mambanaw. Pero the word of God says, you are fearfully and wonderfully made by God. Lain-lain ang grasa nga na plano ni Jesus sa imo kag sa akon. Kana isubong aga, pika tupad mo ang balanga. Hindi ka magdali. Hindi pag i-compare mo ko gulingon. Because God has His plans for you and me. Amal niya sa Jeremiah 29:11, I know the plans I have for you, Sir Danny. I know the plans I have for you, Sir Nunito. I know the plans I have for you, Ma'am Jonah Salutin Facularin. I know the plans I have for you, Sir Warren Rojo. I know the plans I have for you, Ma'am Karil Rojo. I know the plans I have for you, Ma'am Banhaw, Ma'am Lorena, Ma'am Idang, Sir William, Ma'am Gengging. Yan isubong aga. Kung kisa galibog ulutang nga Lord, saan perdita kon sa politikaman? Amo na tong pangamusta ko, Lord. The Lord knows His plan. His very beautiful plan sa imo kag sa akon. Subo no kay ang kanlaon Sir Danny naglupok naman. But subong aga, let us pray. Come, Holy Spirit, fall on me now. Almighty, Sovereign Father in Heaven, Jesus, salamat sang bagong adlaw. Thank you for the gift of life. Salamat, Lord, nga nag-ulan. And salamat nga natapos man ang eleksyon, Lord. May mga question man, may mga doubt man, bangod sang credibility, sang election result, bangod sang vote buying. But Lord, ikaw na bahala. Kung nag-vote buying man na sila, nagdaog, ikaw na yabala.
and even Lord ang mga nagkaperde man, comfort them and teach them to accept their defeat or upset in life. Thank you Lord nga ginariman mo kami nga hindi kami mag-compare sa amon kaugalingon, kaya ang imong nga plano para sa amon Lord lain-lain different sizes and the shapes. Kaya Lord give in kami sa imo Lord nga plano para sa akon sa amon kabuhi. Patawara kami sa sining aga Lord. Nailaw kami mga moyo Lord, kaya nag-focus kami sa politika, na konsume amon Lord nga mata sa social media, sa radyo, sa pagpamati. Basubong aga Lord, nagabalik naman kami sa imo sa pangamuyo, because we believe in the power of prayer. And I declare Jesus sa kada isang nagapamati sa buong aga Lord, ikaw mag-bless sa ila Lord. Wala kang isang lapawan, wala kang isang liwasan, wala kang isang likawan sa imong grasya. Pakamayo sa Lord ang kada isang nagaupod sa sining aga sa pangamuyo. I know Lord that your presence is in our midst. Matthew 18:20, hambal mo Lord, 2 or 3 nga nagatipon sa imong ngalan, ara ka, sumulod ninibo kami, nga nag-declare nga, ikaw lang ginang Jesus, why nasa iban pa. Ikaw dira nga wala pa sang relasyon kay Jesus, nagkapasakit ka, disturbed ka, and discouraged sa kabuhi. This time around, bato na siya. Hindi ni reliyon. Ang reliyon hindi makaluwas sa tao, si Jesus lang. Imit lang ini pangamuyo, samtang nagalhod ka, asang kamot, kag ibutang ang imo nga kamot sa parte sa lawas mo, nga nagkapasakit. Kaya ba niya lay hands, lay hands on the sick, and the sick will be healed. By your faith, sa pagtuo mo nga si Jesus mag-ayo sa imo, maayo kag sina. Imit lang ini pangamoy sa bungaga, Lord. Nagasurrender ako sa imo. Libugando ako, Lord, problemado ako, disturb ako, Ginoo. Nagapanik ako. I am restless. Kaya balo ka sa ako, Lord, nga sitwasyon subong. Patawara ako, Lord. Ginatugyan ko sa imo akong kabuhi. Ginabaton ko ikaw nga akong Jesus. Gamhi ako, Lord, akon nga negosyo, akon marriage, akon kabataan, hasta sa masurod nga minerasyon. Isulat akon ngalan sa libro ng kabuhi. In Jesus' name, Amen. Ikaw nagbaton kay Jesus, congratulations. I declare healing sa mga subong sa ICU. I rebuke ang spirit of death. Lord, ipahalaman kami, Lord, sa linog, sunog, disgrasya, balatian, and even, Lord, mga kinagamo post-election incidents. Let peace arise and let righteousness prevail. Lord, I speak protection kay Sir Danny Agpalos sa New York, kay Sir Joseph Armil Patriarca, Sir Robert Diaz, Sir George Ocampo and his team sa Mexico. Protection Lord sang tanan kay mga Filipinos abroad, Ilonggos abroad. Protection ni Nini Jana Soloso, Lord, sa UK. Keep her safe, Lord. Keep her healthy. And her friends, ay mga kaupod sa trabaho, nga paagi diri Lord sa K5, makabati man sila sang Jesus, makabati man sila sang pulong, Lord. Nga hindi lang puro kwarta dito ang ila, Lord, nga atubangon, hindi lang puro trabaho, kundi ikaw mismo ang ilang batunon as their Jesus. I speak protection sa kabataan asa sa katigulangan. Keep us safe today, Lord. We thank you and we commit our lives to you. We declare Psalm 23 that you are our shepherd and Psalm 91 our protector. Keep us healthy, Lord, and I declare blessings sa kada isa. Safety, Lord, ni Sir Bemboy and Ma'am Ningning sa ilang pagbiyahe pa igbara sa mga adlaw. Keep them safe. Send your angels to be with them, your traveling mercies. Ang magabiyahe sa aeroplano, sa barko, sa land transportation. Thank you for this day, Lord. I speak blessings sa tanang nga mga kandidato ang nagdalaog ka man nagkalapierde. Thank you, Lord, sang healing process. Thank you sang reconciliation. And thank you for your intervention. Thank you sa imo provision. Lord, I speak special blessings kay Bishop Don Guinness as he celebrates his birthday, boss, May 14. Keep him healthy, Lord. Preserve him, si Ma'am Shing, and the whole family. And even for Doc Daday, Berdejo, and Doc Micah as they travel to Manila today. Keep them safe, Lord. Your favor be upon them. Kay Mama Rosa Baez, Tita Ambing Baez Kabasak, ang Baez family sa Iloilo, kag sa Panay Capiz. Thank you, Lord, for the victory of board member Rolly Distura. And thank you, Lord, for your faithfulness sa tagsa-tagsa. In Jesus' name, Amen! Compares to this place where I can see you face to face. It is better to trust the Lord than to put confidence in men. It is better to take refuge in Him than in the mightiest King. Mas maayo nga magdangop sa Diyos sang sa magsalig sa tao. Mas maayo nga magdangop sa Diyos sang sa magsalig sa gamhanan nga mga tao. Salmo 118:8 kag 9. In my distress, I prayed to the Lord, and He answered me and rescued me. Sa akon kalisod, nagpanawag ako sa Dios, kag ginsabat niya ako paagi sa paghilway sa akon. Salmo 118:5. Gusto mo sang rescue ni Jesus? Rescue sa balatian, sa bisyo, ano man gusto mo nga rescue subong? Call to God.
in your distress. Forget the things that happened in the past. Do not keep on thinking about them. Pero hindi na ninyo sagi paminsar ang mga nagligad. Isaiah 43:18. This is the Word of God. To this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. We worship God in spirit and in truth. I must decrease, God must increase. Time spent in prayer is never wasted. Kay Ma'am Ging Gabuna, Sir Bert sa San Antonio, San Enrique, Sir George Docampo, Ma'am Violi Belenson, Ma'am Mirasol Cadigal, Ernest Lapating, kay Sir Jean Ray Siman, Bingbing Pagtulunan, Ma'am Violi Belenson. Salamat sa inyo. Time spent in prayer is never wasted. Hindi ni usik. I may sound corny, badoy, OA for some. I don't care. It's all about Jesus. Amo ning aton kandidato yang adlaw-adlaw i-promote ko di mo. Tapos ko na promote si RBD. Subok mo lang gani ginlawag ngalan niya. Kaya nagkapaniguro man ako, Sir Paul. Kasi kadalinas ako. Pero subong nga ti ginasugid ko sa inyong aton kandidato is 4th District Board Member Rolly Distura. Sa kanya nag-support, thank you ha. I know nga ang support nyo sa ila, support nyo man kagpapalangga man sa ako na. Gilay, dotuod ba? Ay kay balo ka mo, dako ni sa nga tao, pero perti ko mo ka blatsagon. Sa ilang nga mga session, bala Ma'am Violi, Ma'am Lorena, Ma'am Ningning, Ma'am balay sa sako niya, Ted, pidi mo ko himuan sang pangamoyo. Mga pining prayer bla sa Capitol bla. So in short, kaginaknalay sa gidyang gahom ni Jesus. May mga ginapangayo pa ko nga mangin leader sang aton nga lugar naway pagin grant ni Jesus. Pero maabot gid na. In His perfect time. Ang promotion maabot na ya. Ma'am Sally Romano, good morning. Ma'am Laura, Ma'am Maricel, thank you. Ang oras alas 5:27 na sa aga. Oras ginadulong sang DTX sa Coffee Mix. Update kita sa Antique. Kundi sa Antique to nagliga dangin mainit to ang kanmo ang isyuana ito sang spaghetti. Kundi nami kaga matamis nga spaghetti, ang spaghetti ni Rodora Cadyaw ni Gob Dodod. Nagpadalagan na congresswoman. Orang spaghetti ni Loren Ligarda kag ni AA Ligarda. Isa bango sa pagka-gobernador, upset ini mo upset kay ang ginapatihan nga madaog si Jonathan Tan, anay mayor sang Pandan Antique. Ni gaya ni bilang sinungaling artista ni sa unang ato bilang nag-collab sila dito sa may dito daw Mararison Island. Pero subong sa pagka-governor sa Antique, Paulo Javier. Ang latest ganini nga akon lawagon subong, sang sa makita dira sa screen subong, mas matasing figure nga lawagon ko. Pablo Javier nagapanguna 153 votes. Jonathan Tan 99,400
43 votes. Edgar Dinosta maning Vice Governor. 51,829 votes. Pang-apat ang Igo Santini nga tag-iya sa mga barko. Duro kwarta. Si Captain Vic Fidelicio with 16,574 votes. Kag si Taba Gayona 1,503 votes. Sa ilo kita please diri sa mga hotly contested areas. Unahon ko ang 4th district. Per town kita. Init ka Banwa, unahon ko. Banwa sang Dueñas. Lugar ni Ma'am Betty Soloso. Kaga ni Sir Bebot, lugar man ni Ma'am Ningning Sa Dueñas, arin ang result. Robert Martin Pama sa pagka-mayor. 10,226 votes. 10,226 votes. Mamerto Pilopero III. Ninoy Pilopero. 8,704 votes. Daog si Bobit Pama, incumbent mayor for his second term sa iya ikadwa nga pagbalik as mayor sa Dueñas. For vice mayor, grabe ning ginantayanay sa Tubang Munisipyo kagabi sa plaza, Ma'am Ningning mo. Nagabihan kita dito. Kita ko to bata mo, Ma'am Betty, bilang nga nagabusong. Ato to. Jaime Paz Lamasan, 10,050 votes. 10,050 votes. Cordero Kaiser, 8,607 votes. Sa pagka Vice Governor sa Dueñas, daog si Andy Buque, 11,634 votes. Buboy Tupas, 6,598 votes. Sa pagka-congressman, abot mera da, Sir Paul, sa Dueñas. Ari-ari sa pagka-board member, anay. Pagka-board member, panglakaak si RBD sa Dueñas, to God be the glory. Rolly Distura, nagpanguna sa Dueñas with 9,968 votes. Distura, 9,968 votes. Pangaduha, Dominic Paul Oso. Oso Dominic with 7,364 votes. 7,364 votes. Pangatlo, Jonathan Pinuela, 5,973 votes. Si Antonio Parconsi Bunyog, 1,407 votes. Calvin Boy Dolar, 746 votes. Sa pagka-congressman sa Dueñas, saka please, Sir Paul. Sa pagka-congressman, Virginel Biron, gamay lang abansa niya kay Sustinto sa Dueñas, 9,246 votes. Sustento, 8,813 votes. Sa pagka-SP, Sangguniang Bayan sa Dueñas, nagpanguna din ang bata ni the late Mayor Pio Boy Pama, Pia June Pama. Karon ang mga boto nila, karon na lang sa foro. Nagpangaduha si Raymar Vietcong Lamasan. Pangatlo, Ronald Paclibar. Pang-apat, Francis Laab. Toto Lomaino, Marizi Palmares, Ray Stephen Catalan. Kag pangwalo, Edwin Sorongon. 8-0. Tanan nga kandidato, konsyal ni Bobit kag ni Aimee, daog. Kadto kita sa Dumangas. Dumandok versus Pangayaw. Sa pagka-mayor, agyan taman dugay-dugay ang San Enrique. Sa pagka-mayor sa Dumangas, Brayden John Biron. Biron, 18,532. Ayan Dulutan, 13,553. Sa pagka-vice governor sa Dumangas, Dibuque, 17,090 votes. Buboy Tupas, 13,369 votes. Sa pagka-congressman, Biron, 20,368 votes. Sustento, 10,322 votes. Sa pagka-board member sa 4th District sa Banwa sang Dumangas,
Grabe si Distura sa Dumangas, oh. Langga gitsabis na iyang lugar, eh. As former mayor, damo gimanabis ang nahimo, Ma'am Precious, no? Ma'am Yinyen Pedroso Diretso, kay Sir Rodel Pisante, Ma'am Smith David, Cap Arman Cabarles, Sir Jerome Jocos. Rolly Distura nagpanguna sa pagka-board member sa Dumangas with 24,159 votes. 24159. Pangalawa si Oso Dominic, 11,773 votes. Sa pagkakonsihal, dawagon ko na lang ang alin sa number 1 hasta sa number 8. Nagpanguna din ang independent kasi former congressman Carlo Jasnes, na congressman siya dito sa Luzon. Tapos pangadwa, Asmin Goles Ocampo. Pangatlo, Butch Suspine, Joel Jasnes, Kato Marfito, Wilhelm Dave Negrasa, Gekok Tamisen, kag Zeke Derikito. Si Bambo, kilang Bamsa. Maginang politika. Gampang lang na basketball ba? Sometimes you win, sometimes you lose. Sa ilo kita sa San Enrique. Sa pagka-mayor dara Panisales versus Fernandez. Kaglugar man ini ni Major Charlie Sustento. Sa pagka-mayor, maggamay lang ang bansi, no? Close, katama. Nino Fernandez nagdaog kontra kay Attorney Ping Panisales, Attorney Precious Panisales. Fernandez with 7,878 votes. Attorney Ping Panisales, 7,112 votes. Sa pagka-vice mayor, daog si Trixie Fernandez, 9,973 votes. Kontra kay Ayi Buico with 4,354 votes. Ang mga konsehal sa San Enrique or sa pagka-board member, o di kita na sa pagka-congressman, Congressman sa San Enrique, daog si Ferds Biron kontra kay Sustento. Si Biron with 8,067 votes. Sustento 6,221. Not bad for a beginner mo. Inagapadlagan congressman. I-manid ganan kontra mo. Duro kwarta. Logistics-wise. Ang political machinery ni plastado. Sa pagka-board member, nagpanguna sa San Enrique, Rolly Distura. Pala nga kaak si Arbidio. Di mo ni pinamudjot mayor nga konman. Nga boto. 7,113 votes. Distura sa San Enrique, nagpanguna sa pagka-board member sa 4th District. 7,113 votes. Dominic Oso, 5,707 votes. At pangatlo, Colonel Pinuela with 4,396 votes. Sa pagkakonsihal sa San Enrique, nagpanguna si Desa Pamposa. Pangadwa, Susan Villalobos. Pangatlo, Rylan Cordero. Pangapat, si Toto Joe Fernandez. Ikota. Mayor, congratulations. Gitsunda ni former Vice Mayor Oyok Paklibar, Laila Palomado, Buday Sumido, kag Oyok Paklibar. Dagdag sikap no Lipamposa. Sa ilo kita sa Estancia. Baliskad dito si Mayor Chick Mosqueda ba? 5th District na ng Estancia. Tristan Wyatt Gulay, good morning. Sinyas lang kamo kunara sila ha, ang please ang bakolod naton. Tita Nilda Laison, Tita Nilda. Kay Manang Merlinda Labadia, good morning. Ma'am Bea Singwansonon, Ma'am Donna Jane Casero Manejero. Bianca Riquinto, nagdaog kontra kay Chick Mosqueda. Riquinto with daw 17,000 plus votes na niya mo. Si Mosqueda 10,000 votes plus. Pagka Vice Mayor, daog si Weng Plasencia kontra kay Mark Cordero. Ang ilang mga konsehal karon kulang lawago na. Ahoy! Diri kita sa Ahoy! Magpakaisa mo. Carol V versus Loida. The 4th District Clubs RBD Serdan, no? Langga kasi Serdan. Gagang iyang approach bila sa kampanya nga personal katama. Sa pagka-mayor sa Ahoy, daog si Loida Espinosa kontra kay 5th District Board Member Carol Diaz Espinosa.
Si Loida, 14,492 votes. Carol Espinosa Diaz, 13,242 votes. Sa pagka-vice mayor, rogman ang mayor subong nga nag-uso sa pagka-vice. Jet Castor Rojas. Jet Rojas, 13,715 votes. Ramon Alog Espinosa with 12,716 votes. Ang pagka-congressman sa 5th District, balikan ta na karon sa foro. Damo pa na. Ano pa iba niyo mga bano gusto nyo? Last na lang Miyagaw. Tumandok versus Pangayaw man yung isyu anay mo. Si Richard Garin nga tagigimbal nagsulod sa Miyagaw. Congratulations kay Nonoy Elicer Chavez. Vice! Salamat sa bulig mo dyan kay RBD. Senior board member gid amigo mo, Vice. Ang balon ko lang, i-text mo lang karon na. Sano ka di madulog sa syudad ay makuan kita ang burger. Congratulations! Thank you, Mayor Nonoy Elicer Chavez. To God be the glory, yes, sir. Palagyan ng kita. Salamat gid sa imong appreciation, Nonoy Elicer Chavez. Daya na ko kahapon, Vice mo. Very good way kita tie up. Baka pustak kita. Sa Miyagaw, dyan ko kagabi kahapon, Vice, bilog niya daw. Galing ko pwede ko mag-disturbok ni mo. Nanago ko dyan sa mabugdaw ng lugar. Kamonitor kita sa passing eleksyon. Sa Miyagaw, Richard Garin. Abi ko ni kagabi ni Bansi doon si Macario Napulan mo. Si Doc Mac Napulan la Nonoy Elicer. Sos pagka Purubay, baliskada. Daog si Richard Garin, 17,872 votes. Macario Napulan, 14,037 votes. Sa pagka-vice mayor, perde si former DSWD Regional Director kag former 1st District Board Member Carmelo Nodsete. Perde sa kay Dr. Salvi Napud. Si Napud nagpanguna sa pagka-vice mayor sa Miyagaw. 16,872 votes. Carmelo Nodsete, 14,205 votes. Sa pagka-vice governor, daog si Lian Dibuque sa Miyagaw. Duda ko, nagbaliskad gid ang mga garin mo. Di ba lang ilang suporta kay Buboy? Kung ikaw maglantaw, Nonoy Elicer, Mayor Elicer, di ay Hanoy, no? Ilain niya resulta, ha? Kung may sabi to ya mga garin, madagpayhan si Lian sa handang lugar. Nga mo day, Dibuque nagdaog sa Miyagaw, 15,285 votes. Buboy Tupas, si Tupas with 14,606 votes. Sa pagka-bay na lang congresswoman da kay daog na si Doc Nanay. Sa pagka-konsehal, daog ding migo ko si former broadcaster Richard Esposo. Team tumandok ni siya. Nagpanguna, Japheth Grace Moleta. Pangadwa si Leia Naldosa. Pangatlo, Gemma Nulada. Aring amigo ko, partner ko sa una ni dito sa Piak Barangay. Richard Esposo. Para sa iya second term, Gemma Ray Nismal. Bata ni Doc Mac Napulan, si Dr. Carlo Napulan daog. Marlo Niones, kag Jack Toricampo. Sa ilo kita Sir Paul sa Pasay. Although nga ti ang Pasay, why man it may mga nagkontra man pa garing iti ang mga nagkontra bala. May mga ngaran man, may mga may kuan man ito may recall man sa tawo Abi lang tawon tabi kon preya boto ni Nonoy Elicer. Mayor! Magpa-burger ka naman dyan! Congratulations kay Mayor Elicer. Mayor, ang hote ko kanimo bla. Kung last term doon ni Mayor Stephen, advice ko lang takon kanimo dyan. Panilagi, Mayor. Tapos tanda, ikaw duman Bla, Mayor. Karang una, to God be the glory Pasiway pa? Oh no! Ari ng Pasay
May mo lang nga Pasig, wala. Amo nang to God be the glory ha, with all humility. Dira na naghakbot boto si RBD. Sa pagka-mayor sa Pasig. Bagay makita aya dato ha. Ya dato Mayor Eliser, bagay makita dyan. Stephen Palmares, 38,825 votes. Kamaan ko, duroy ka pamati. Dayan dokron sa Merkado Kapasi. Kahapon si Rom. Naglibot-libot ko dyan sa Merkado mo. Duroy ka pamati sa K5. Salamat ka ninyo. 38,825. Basan Panisales. Ay, 734 votes. Letlet Palmares, 542 votes. Sa pagka-Vice Mayor, doon si Nonoy Elisera. Oy! Congratulations, Vice Mayor Eliser Chavez. 35,803 votes. 35,803 votes. Congratulations sa Nonoy Eliser. Wow! Yahoo! Pala mo, paboran ko ginisaya kay Migo ko sa mo. Wow! Congratulations, Noy! Yahoo! Yahoo, gid, Yahoo! Sa si Sir Hernan Uy with 669 votes. Sa Pasig, daog si Lian Di Buque, 27,387 votes. Sa pagka-Vice Governor, Buboy Tupas, 11,514 votes. Sa pagka-Congressman, 4th District, sa Pasig City, Daya. Kamaan ko, duro ka pamati din sa Pasig. Sa pagka-Congressman Fertz Biron, 24,247 votes. Charlie Sostento, 15,851 votes. Oo, sa Pasig, Nonoy Eliser. Number 1 sa pagka-board member. Sa Pasig, lugar mo Ma'am Banhaw, Rolly Distura. Rolly Distura, 21,613 votes. 21,613 votes for Distura. Pangalawa si Dominic Oso. Although nga lugar ni nanay ni Dominic Oso ang Pasig. Oso Dominic, 19,279 votes. Colonel Penuela, 8,424 votes. Sa pagkakonsehal sa Pasig, pulo kadaya dyan yung madaog mo. Dito, simla sa nagdagan. Luay independent si Ma'am Aura Landar at si Ma'am Laylay Borman. Ikaw bala Mayor Eliser mo. Duro imo fancy may 35,000 timong boto mo. Thank you Mayor, God bless you sir. Sa pagka City Councilor sa Pasig, pulong madaog ay incumbent mo ay component city daya. Nagpanguna diri anak ni Undersecretary Jesse Palmares, si Kat, 24 years old, graduate sa University of Asia and the Pacific. Yan nga bata. Catherine Palmares, 30,217 votes. Pangadua si Mario Hidalgo, Bong Hidalgo, 25,374 votes. Pangatlo si Manong Buning Barbero, Bermeda Tuya sa Poblacion B sa Dueñas. Migo ni Manong Igos Lara. Manong Igos, dayan sa Lancaster, California, USA. Migo mo nga si Nong Buning Barbero. Nagpangatlo, 24,347 votes. Pang-apat, Paul Panes. Paul Panes, 22,527 votes. Pang-lima, Migo Kuman. Ang binugnohon dyan. Former Vice Mayor Jovi Bitoy Palmares. Bitoy Palmares, 20,997 votes. Manong Nitoy Pama. Nunduman ko si Manong Nitoy sa kampanya nagligad sa kuanda sa Pasig Nonoy Eliser. Abang nagnakon na. Tawa na takon ka kuan ano nga ni sir pulen ning nabutang sa imong kamot parang hindi ka masunog imong panit la. Para sa mga nag-drive tricycle ba? Salamat na sir. Nung Nitoy Sige balik na please. Nitoy Pama, 18,455 votes. Si Migo Kuman Kaloy Palma,
Kaloy Palma. Abaha dyan, Sir Kaloya, Kwan Eya. Ano ganit dyan? Yan ang Dixon Manok, Sir Kaloy. 18,447 votes. Bongbong Palencia, 17,402 votes. Ari si Migota Andre Pantin, ga basketball. Former player ni sa Sir Paul Sang Litran. Kaga teammate sa una ni Andre, ni Anjo Karamla din sa St. Joseph. Andre Pantin, 17,048 votes. Kag Junjun Indo sumagpaw pang napulo, 15,984 votes. Gawagon kung ika-11 ay durog iga pamati dayan sa merkado kapase do karon sa K5. Aura Landar, 10,681 votes. Laylay Burman pang 12, 8,151 votes. Kagining napatay migo taman ni Sir Paul nga pamati sa aton bla. Sir Edsel Gatso nga pamati ni blang in-interview taman do chairman presidente ni sa sang vendor sa stations Pasimo. Napatay ni sa liga do nagkampanya to sa dinto talungunan. So may boto pag ani si ilang tao to pilang boto ni Sir Edsel. The late Edsel Gatso, 1,520 votes pa. So kapangabay si Sir Daniel Palo balikan tabi dingle. 5:50 na early lang ko exit. Ay by 6 o'clock may balita kita ha. May balita kita. Ma'am Erlina Telar Magoles, thank you. Alin sang una kay board member di Suragid kami. Thank you Ma'am Banhaw. Ma'am Jonah Salutin Facularin. Shout out sa tanang taga Imbang Grande Pasay. Gapamati ka mo dayan Ma'am Jonah. Sa radyo ka mo gapamati. Ma'am Nelly Aportadera. Ma'am Nelly Aportadera sa Kalinog. Nonoy Leser mo durog ka pamati sa K5 ha. Salamat ka ninyo ha. Sa pagka-mayor Sir Dan, hari nang ginahulat kag gina-inquire ni Sir Danny Agpalo para sa mga nagpadalagan sa Dingle. Pagka-mayor Biloy Palabrica nagdaog kontra kay Attorney Randy Ariola. Palabrica with 12,602 votes. Ariola 5,490 votes. Actually si Mayor Biloy, kung nagasalot kita ni sa ilang mga kaukos mo, kag kampanya ta si Board RBD, ay ganin sa yung kampanya. Ang kampanya lang yung Vice Mayor, kag mga konsyal. Sa pag-Vice Mayor sa Dingle, daog yapon si Dr. Indayalem Villanueva. Diyak ni nga grupo, 7,103 votes. Nagpangadwa si Edwin Cabayaw, ang running mate ni Mayor Biloy, 6,289 votes. Kag Arnel Drahido Arnel, 4,771 votes. Sa pagka Vice Governor sa Dingle, Dibuke, Sir Paul please, pasaka please. Dibuke, 11,614 votes. Buboy Tupas, 6,502 votes. Sa pagka-congressman sa Dingle, Ferds Biron, 10,338 votes. Charlie Sostento, 7,629 votes. Sa pagka-board member, Dingle, grabe gina, to God be the glory. Nag-epekto man niya bordahe sang team. Hasta to mga barangay Kamambugan, Tanghawan, hindi pa to mamyaok to, may mga marayo. Pero it paid off. The sweat and ang kapoy man sang Team RBD. Ay panguna sa pagka-board member sa Dingle, Rolly Distura, 10,401 votes. Nakoban sa niya kay Oso with 7,725 votes. Pangatlo sa pagka-board member sa Dingle, Jonathan Penuela, 5,156 votes. Si Antonio Parcon with 1,361 votes. Kag Bimboy Dolar, 730 votes. Sa pagka-konsyal sa Dingle, lawagot naman parang at least kompleto kita. Nagpanguna diri ang independent nga si Eduardo Bugna. Pangadua, Ronald Kahuya. Pangatlo, maning aton nga batchmate sa high school, si Ma'am Mia Marie. Sa una, Librandoy. Subong Paski na. Jesse Alecto, former mayor. Nono Sorianosos. Si Mickey Koy. Boy Kinlat.
Kag muning bago si Wenka Dahay Ortizo. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dagdag si Ina Mimorason. Si G. Ral Suaga. Kag si Attorney B-Boy Lumbu. Regine Zabala. Gerald Borgosta Nangonan. Ma'am Denden Lay sa Caspe. Si Ina Mimorason, Sir Danny Perdi. John Brits Nokera. Ang saraga pangabay gid sila before kita mag-end. Ay iban karon sa Foro de los Pueblos sa karon lang ha. Nangabay ko sa inyo kay maka-commercial break kita. Ang Lemery pagid Sir CJ Tahan. Unahotang Sara kay init man to. Mayor Jonathan Aying and kuan ng Salcedo. Puro grupo ni majority Ma'am Jo na kay kuan kay Palabrica pero may nakalusot ng iban. Pagka-mayor sa Sara, daog si General Onik Aying, 16,480 votes. Jess Salcedo, 12,089 votes. Kag Rosalinda Pedroso, 84 votes. Pagka-vice mayor sa Sara, Ryan Zirudo, 18,754 votes. Kag Tata Ballesta, 8,640 votes. Sa pagka-vice governor sa Sara, saka please Sir Paul. Sa Sara, Buboy Tupas, nagpanguna sa Sara with 18,576 votes. Libuke, nagpangaduha, 9,346 votes. Pag may nagpadalagan, pagigali Vice Governor nga si Makmak Villarsco, may man kay may 114 votes man. Sa pagka-congressman, 50 strict magbayaw. Sa Sara, Bingki Tupas sa asawa ni Buboy, ang daog 15,096 votes. Neil Junjun Tupas, 12,865 votes. Pagka-board member sa Sara, nagpanguna Rolex Soplico, kag nagpangaduwa si Doc Darl Tupas. Nagka-konsihal, Baby Tin Sirudo, Che Muico, Richie Sigura, Natoy Pastrana, Joseph Aying, Ray Canindo, amigo ta, Attorney Ray, si Attorney Pat Alcantara, kag si Ton Teduco, ang top 8 sa Sara Iloilo. Kalusot si Bugna, no? Aniway paged ko, no? Pangapay gid si Ma'am Laura, sige ah. Wish granted, Ma'am Laura, haniway ah. Toss up between Mayor Paulilo Parian kag Vice Mayor Corel Locsin Yap. Lugar ini ni Sir Eric Gose kag ni Ma'am Marita Lia Metzelina. Daog sa haniway ang incumbent mayor Paulino Parian, 14,797 votes. Corel Hana Locsin, 12,923 votes. Sa pagka-Vice Mayor, incumbent Vice Mayor Felizardo Amigable Jr., 14,908 votes. Mayen Gulmatico, 11,501 votes. Sa pagka-Vice Governor, sa Aniway daog si Dibuque, 19,478 votes. Si Tupas, 7,248 votes. Sa pagka-Konsyala B. Sir Paul, please. Sa Aniway, Totong Labiogo, CJ Tahan. Iba ninyo request karon sa foro ha. Daryl Burgos Nangonan, John Brits Nokera. Sa pagka-board member pa sa 3rd District, si Anthony Margarico with 11,586 votes. Ay pangadua, Mark Palabrica, 11,796 votes. Pangatlo, si Jason Gonzales, 9,236 votes. Sa pagkakonsyal sa Niway, top 8, Itik Salarda, Gracia Lofi Doresa, Jaime Bermejo, Leo Talyador. Birds Adilanpar, Egan Barranco, Glofil Noblesa, kag MM Luxin. Ako nang haniway ha. Dili lang ko anay kutob ha. Basi kung
Ang sunggod kamong iban pa panglawagon ko karon sa Foro de los Pueblos. Basta na sa Dreaman sa siyudad sang Iloilo. Ang oras alas 5:59 na sa aga. Standby sa DTX 500 Morning News. Magpamati sa aton latest nga mga balita kag information may kang tanan sa election. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig. Rowel Centena, congrats from Sir Edgar Badbadon. Si Sir Honorable Rowel is Centena sa Kalinog. Number 1 SB member. O Jesus, sa pag-ibig mo. Standby sa DTX sa 500 Morning News. Ted Aujero Francia, the Lord bless you and keep you. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. D3 Bio ang suplemento ko. Kakasang upok at sip-on, kakasang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubo sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis mag-aayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado mag-aayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix nag-detoxify, nabulig magpaniwag kay Totong at kay Inday. DTX Coffee Mix lawas na tiluan, diabetes ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, nakadetox ka ba? Pag may TC para aron mo aptika. Pag may TC mo, tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may TC, alkaline vitamin C, mulawas active pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC, Mighty C ang alkaline nga vitamin C. Spore Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics. Gabulig sa pagtapna sang kagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Magklinika Spore Biotics ka. Gasakit ang tiyan, mag Spore Biotics. Kabutod-butod ang tiyan ag hindi matunawan, mag Spore Biotics. Gabulig sa pagpanami sang digestion ag pagkakas sang toxins sa bituka para healthy ang tiyan. Magklinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup.
Ini ay isa kang Eurobiotic Syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan, i-memory. Advance na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativa and Well Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na kamo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasay City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, A. Panes Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miag-Ao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbis Street, Baybay Norte, Miag-Ao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Dali na mga langaw! Ari na ang paborito natin niya ilaw! Oh, hindi! Nga, perme lang ako ginalangawan! Klinika Deo Fresh. Say goodbye sa body odor, say hi sa freshness. May virgin coconut oil, gagatap na sa mikrobyo nga kapagbaho sang ilo. Klinika Deo Fresh, a natural deodorant nga nagalast up to 48 hours. Sa Klinika Deo Fresh na fresh sa bango, fresh na fresh sa feeling. Klinika Deo Fresh. Bili na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Day, bati ko damo ka na admirer, subong. Amo gini day, basta naka DTX Beauty Soap, diba? Dumduman mo sang lalaki ka pa, madamo alap-ap kag punggod ang imo, guya. Oy, hipos na gani ha? Awayon ta kakaroon! DTX Beauty Soap. All natural at gentle sa balat. Nakakakinis at nakakalinis. Bakal na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Zay, grabe bala ang energy ni Boyet. Duwala gahubas. Oo, baladay. Bisan tig-tatlo na kaadlaw. Ay, abaw, gabato, gihapon. Kagday, ang gana niya bala. Dawli yun, nga gutom-gutom. Dali lang baladay. Hindi ka magsiling nga. Oh, hindi. Kamu man ni Boyet? Extend Food Supplement. Nagahatag enerhiya, kapabaskog sang resistensya, kagapadugang sang gana. Extend Food Supplement. Kalupok-lupok ba? Bakal na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500, diabetes, arthritis, magkaayo. DTX 500, ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500, ang aton nga suplemento. DTX 500, epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500, mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500, ang health mo protektado. D3 Bio ang suplemento ko, kakasang upok at sipon, kakasang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko, bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ng Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino.
the official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM Iloilo 88.7. Oras, 6:09 sa aga. Oras, kinadulong sang DTX 500. D3 Bio, kag Klinika Spore Biotics. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Live mula sa bulwagang balitaan ng K5 News FM Iloilo. Narito na ang mga nagbabagang balitang lokal sa iba't ibang bahagi ng bansa. Balita sa international, palakasan, entertainment at balitang negosyo sa DTX 500 Morning Newscast. DTX 500 Morning Newscast. At ngayon, narito na ang inyong mga tagapagbalita. Ka K5 Ted Aujero Francia at ka K5 Alex Escalante. DTX 500 Morning Newscast. Pilipinas, maayong aga! Welcome sa DTX 500 Morning News! Martes, Mayo 13, 2025. 27 degrees Celsius ang temperatura sa sininga oras. Live, mabatian kita sa 88.7 K5 News FM Iloilo, K5 News FM Pasig 88.3, K3 FM Kalinog, kag K3 FM Miagao. Ilongos abroad, Filipinas abroad. Nagalantaw sa Facebook, sa TikTok kag sa YouTube. Welcome sa DTX 500 Morning News. Headlines. Sa headlines, kinadulong sa kaalawan sang D3 Bio. D3 Bio nahimo sa extra virgin coconut oil kag vitamin D3. Sa mga nagabalik-balik ang hilanat o bukag sipon, may fatty liver kag kidney stones, magtumar na sang D3 Bio. Story of the day. Story of the day. Go Aquino, Bato kag Tulfo nagpangibabaw sa senatorial race. Balitang lokal. Raisa Treñas kag Love Baronda daog sa pagka-mayor kag vice mayor sa syudad sang Iloilo. Ni Andy Buque daog sa pagka-vice governor sa probinsya. Regional. Sa Antique, motorsiklo nagbunggo sa truck, driver patay. DTX 500 Morning Newscast. 33 ka mga tawo nadakpan sa liquor ban sa Central Luzon. Balitang National. Mga Duterte nagpangunag gihapon sa piniliay sa syudad sang Davao. Balitang National. Eleksyon sa Zamboanga del Sur madugoon. Balita International. Bagong nga papa nagpanawagan nga tapuso na ang giyera sa bugos nga kalibutan. Balitang negosyo. DTX Produktong petrolyo nagnubo na naman ang presyo. Balitang Sports. Sa boxing, Charlie Suarez nagalaw nga may rematch kay Navarrete matapos ang controversial nga kalutusan. Balitang Entertainment. Yen Santos magabalik sa show business. Balita Extra Special. Mga pamatanon sa Denmark ginabayaran sa dako nga kantidad kada bulan agod lamang nga mag-eskwela sa college. Sagatimo ka taw-taw sa ila. Paida kon way sa daya sang vision sa kabuhi. A man without vision will perish. Kung pa sa labihon mo lang dayang barkada, trotambay, ML, inom-inom, lagaw-lagaw,
you will really perish. A man without a vision will perish. Is mga kabataan dira, why nyo gina-forcing ko lingon nyo 20 years from now, 10 years from now? Dapat nga mag-eskwela gid kay ang edukasyon maning manggad nga mahatag sang inyong mga ginikanan. Las 6:14 sa aga. The story of the day. The story of the day. Balitang National. Balitang National. Ang top story of the day ginadulong sang DTX 500. Nagkapanguna sa senatorial race anday Senador Christopher Lawrence Bongo, anay Senador Bam Aquino Bato de la Rosa, kag AK CIS Party List Representative Erwin Tulfo base sa partial unofficial tally sa Commission on Elections sa pagka-senador. As of 1:38 a.m. na result, si Go ang may 26,698,728 votes. Nagapangadawa si Bam Aquino with 20,579,081 votes. Nagapangatlo si Bato de la Rosa nga may 20,479,602 votes. Kag Erwin Tulfo nagapang-apat nga may 16,876,769 votes. Nagapanglima si anay Senador Francis Pangilinan nga may 15,041,693 votes. Pang-anom si Dante Marcoleta nga may 15 million votes. Ayban nga yara sa top 12 amo sanday Ping Lacson, Tito Soto, Pia Cayetano, Camille Villar, Lito Lapid, kag Amy Marcos. Las 6:10 na sa aga. DTX 500 para makalikaw sa hypertension kag sa iban pa nga mga komplikasyon sa lawas. Medi Coleso and Sir Ronnie Silva. Sir Ronnie Silva sang Clean Taxi. Good morning, sir. And kay Sir Arnel Latorilla. Sir Arnel Latorilla sang Sigop Taxi. Ma'am Aisha Ahmad, Ma'am Winifreda Sarmiento, good morning. Balitang Lokal. Balitang Lokal. Sa detalye sang mga balita lokal, ang balita gidadulong sang Mighty C. Dako nga banse nanday Raisa Treñas Chu kag Lovlove Baronda sa ilatag sa kakasumpong sa pagkalkalde kag vice mayor sa syudad sang Iloilo. Base sa partial unofficial result, as of 2:11 subong nga kagahon, si Treñas ang may 141,070 votes. Duman kalayo ang abanse sa kay Roland Magahin nga may 62,220 votes. Sa pagka-vice mayor, Lovlove Baronda may 110,148 votes. Samtang si incumbent city vice mayor Jeffrey Paduhino Ganson na may 100,492 votes. Sa iban pa nga balita lokal, lubos nga nagapasalamat si Iloilo Lone District Congresswoman Julienne Jamjam Baronda sa mga Ilonggo sa pagsuporta sa Team Sulong Gugma sa subong election. Sa press statement, ginpahayag ni Baronda pasalamatan ang mga Ilonggo sa pagsaktag sa iyamanghod nga si Lovlove Baronda nga dako nga banse sa pagka-vice mayor batok sa manok ni Mayor Jerry Treñas nga si Vice Mayor Jeffrey Ganson. Pinapasiguro ni Congresswoman Baronda nga padayon sa pagserbisyo ang ilang grupo kag magapakigpato sa kausa sang mga kubos. Nagpanguna si Baronda sa pagka-congresswoman nga may boto nga 171,351 base sa partial unofficial result as of 12:50 kay nasang kagahon. Samtang si Lovlove Baronda may dako nga banse kontra kay Jeffrey Ganson. Si Baronda sa latest count mayara na sang 127,789 votes bato kay Jeffrey Ganson nga may 116,267 votes as of broadcast time. Sa 6:08 sa aga,
Sa probinsya sang Iloilo, daog sa pagka-vice governor sa probinsya sang Iloilo ang alkalde sang Anilao nga si Nathalie Ann Formacion Dibuque. Base sa partial kag unofficial result, si Dibuque may 463,779 votes. Samtang si 56 Congressman Raul Buboy Causting Tupas may 425,205 votes. Si Dibuque ang running mate ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Kag ginsakdag sang mga congressman nga sanday Ferdinand Biron sang 4th District, Michael Goriseta sang 2nd District, kag Lawrence Defensor sang 3rd Distrito. Las 6:20 sa aga, oras kinatulong sang DTX Herbal Oil. Na-proclaim na kagabi ang mga nagdalaog na kandidato sa Banwa sang Gimbal, Iloilo. At tapos temprano nga nakompleto ang pagbadala sang resulta sa Comelec server kag natumod na ang winning candidates. Sa pagka-mayor daog si Jennifer Garin Culada, Vice Mayor Christine Garin, SB members Mary Ann Suyaw Luhan, Dr. Paz Alipaw, Christy Love Custodio, Engineer Dimuel Helio Lege, Ivy Kinyana, Buchit Helvero, Martimelo kag Lorna Young. Nagpasalamat ang mga kandidato sa Gimbal sa suporta sang mga pumuluyo. Las 6:20 sa aga sa Pilipinas. Sulod sa top 8 sa pagkakonsihal sa Pototan, Iloilo, si K5 Reynaldo Umalay. Base sa partial and official result ng eleksyon, yara sa ikawalong pwesto si Umalay. Sa iban pa nga balita lokal, ang balita ginadulong sang Extend Food Supplement for Men. Patay ang lalaki matapos ginburo sa Deca Homes construction site sa barangay Ginobatan, Liganes, Iloilo. Ang biktima ginhingadlan kay Art sang probinsya sang Bukidnon. Ang suspect amo si alias Edil, 39 anyos ang edad, residente sang Toledo, Cebu. Sa investigation sang pulis, hubog ang duwa nga nagpaisay bila sa dugan ang naangkon sang biktima naging kabangdan sa iya nga kamatayon. Las 6:22 sa aga, oras dulong sang DTX Beauty Soap. Dakop si Norberto Faonilio, 38 anyos ang edad. Isa ka construction worker kon panday sa drug bypass operation sa Barangay Santo Niño Norte, Arevalo, Sudad sang Iloilo. Siyam ka sa shay sang shabu, valor 6,000 pesos ang nakuha sa suspect. Alas 6:22 na sa aga. Balitang Regional. Sa balita regional sa Antique, motorsiklo nagbonggo sa truck, driver patay. Eileen Rose Magbanwa, Taroha sa report. Ginbawian kang kabuhi ang mga sakaya kang isa ra ka motor matapos nga nakabunggo sa kasugalaw nga truck. Ginabanta alas 4:55 kang kasanagan na katong Mayo 10 sa National Road kang Barangay Poblasyon, Bilison, Antique. Ginkilala ang driver kang motor nga si Paul Lawrence Tan, 25 anyos, residente kang Barangay Aureliana, Patnongon. Ang kas nga si Christine Joy Acondada, 20 anyos, residente kang Barangay San Carlos, Anilaw, Iloilo. Samtang ginkilala naman ang driver kang truck kay Rene, 41 anyos, kag residente kang Barangay Mabinis, Sibalam, Antique. Sa interview kang K5 News FM San Jose kay Police Lieutenant Margaret Charis Mendoza, ang OIC kang Bilison Municipal Police Station ang naging pahayag nga nagabiyahe halin sa sur paagto sa norte nga direksyon ng motor kang diang nag-overtake sa ginasundan nga delivery truck. Apang wara na talupangdan kang driver nga may kasugalaw nga isa ra pagid ka truck rason nga ana diang nga nabungguan. Suno pa kay Police Lieutenant Mendoza nga wara rin nalikawan kang motor ang kasugalaw
kasugalaw nga truck bangod madasig ang pagpadalagan kadya. Bangod sa pagkabunggo, nagtabag sa taramnan ang darwa ka mga sakaya kang motor nga wara ti mga suksok nga helmet, ginabanta mas o menos 30-50 metros ang distansya halina sa sementado nga aragyan. Nakaangka naman kang pilasa sa itsura ang driver kang motor kag bari naman ang natuo nga kahiga kang angkas, samtang wara naman na samadan ang driver kang truck. Gilayon pa nga gindara sa ospital ang mga sakaya kang motorsiklo apang gindeklarar nga dead on arrival. Naangat ka dyan, nagapanawagan na sa mga pumuluyo si Police Lieutenant Mendoza nga kung magbiyahe, magpangamuyo, magsuksok ang helmet kag maghinay lang sa pagmaneho para malikawan ang mga kaparehas nga insidente. Kag balita regional, halina ridya sa may probinsya kang Antique ka K5 Eileen Rose Montero Magbanwa para sa kampyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Western Visayas, ang kampyon nga estasyon K5 News FM. Aabot sa 33 katao ang inaresto sa Nueva Ecija, Pampanga at Tarlac dahil sa paglabag sa liquor ban kaugnay ng nakaraang eleksyon ayon sa Police Regional Office Central Luzon o PRO3. Kabilang sa mga nahuli ang mga nagbenta, bumili at uminom ng alak sa kabila ng pagbabawal. Natapos ang liquor ban noong hating gabi ng Lunes na ipinatupad bilang bahagi ng mandato ng COMELEC upang mapanatili ang mapayapa at maayos na eleksyon. Sinampahan ng kaso ang mga lumabag base sa COMELEC Resolution Number 11057 ng Omnibus Election Code. Nagpasalamat naman ang PNP sa mga tumalima sa batas at patakaran ng COMELEC habang nanawagan sa publiko na patuloy na makiisa sa mga inisyatibo para sa ligtas at tapat ng halalan sa hinaharap. Para sa Balitang Regional, ito si K5 Smile Abrera para sa Kampyon sa Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Lungsod ng Olongapo. K5 News FM. Balitang National. Balitang National. Las 6:26 sa aga, Philippine Standard Time. Sa detalye sang mga balita nasyonal, ang balita ginadulong sang DTX 500. Nagapanguna si Anay Presidente Rodrigo Duterte sa pagkaalkalde sa siyudad sang Davao. Sa partial unofficial result, si Duterte may 637,091 votes. Kaag nakasunod si Carlo Nograles with 78,505 votes. Inibase sa 96.16% sang naprosesong election returns. Sa pagka-vice mayor, nagapanguna si Baste Duterte na may 628,578 votes. Nagapanguna naman sa pagka-congressman si Paulo Duterte sa 1st District sang Davao na may 196,537 votes. Kag sa 2nd District, ang apo ni Duterte nga si Omar Duterte nga anak ni Polong ang nagapanguna man sa mga piniliay. Sa 6:27 sa aga, oras dulong sang D3 Bayo, ginatrangkaso ka tumar na D3 Bayo. Isang patay kag isang napilasan sa insidente sang harassment sa tunga sang duha ka supporters sa magkasumpong nga partido sa Dinas, Zamboanga del Sur kahapon sang aga. Sunod kay Police Major Sheila Chang, Public Information Officer sang Police Regional Office 9, kilayon nga gindala sa ospital ang mga biktima at pa isa ang napatay. Na-recover sa crime scene ang Jets Irevi ka mga bala sang 5.56mm pistol kag pito ka basiyo sang 45 caliber pistol. Gilayon nga gin-launch ang hot pursuit operation sa otoridad agud madakpan ang mga suspect. Las 6:28 sa aga, oras kinadulong sang Extend Food Supplement for Men. Matawhay sa pangkabilugan ang piniliay sa Western Mindanao. Kalakip na sa Bangsamoro, Autonomous Region in Muslim Mindanao kon BARM, Basuta, Socsargen, kag Zamboanga Peninsula. Ini ang ginpahayag ni Western Mindanao Area Police Commander kag Special Task Force BARM Police Lieutenant General Bernard Banak. So kay Banak nga wala sang nalista nga untoward incidents sa areas of responsibility kung sa din mataway ang nga nakaboto ang mga pumuluyo. Sa bumangkin pahayag sang PNP nga may mga insidente nga nalista at makabig ini nga isolated. Las 6:28 sa aga, sa katapusan nga balita national,
Ang balita ginadulong sang Pre-Bio Coffee. Nagasugod na subong adlaw Mayo 13 ang pagbaligya sang 20 pesos kada kilo nga bugas. Ini matapos ginpauntat ini sang Commission on Elections sang una nga ginpatuman sa Mayo 2 agud malikawat ang nga magamit sa eleksyon. Ibaliga ini sa nagkalinglain nga kadiwa center sa Metro Manila kag sa iban pa nga mga lugar sa pungsod. Ginaatag sang Department of Agriculture nga ang mga yara lamang sa vulnerable sector kag limited sa 30 kilos nga bugas kada bulan ang pwede baklon sang kada pamilya. Las 6:29 sa aga. Balita International. Ang balita sa luwasang pungsod ginadulong sang DTX 500. Sa Vatican, nagpanawagan si Pope Leo XIV nga tapuson ang giyera sa buko sa kalibutan samtang ginatamyaw ang linibok ka mga tawo ikan sa balkonahe sang St. Peter's Basilica sa Vatican. Ang pahayag kasunod sang ikaduha nga pagpakita sa publiko bilang leader sang simbahan katoliko. Gintumod sang Papa ang ika-80 katuig anibersaryo nga pagtapos ang ikaduha nga inaway pangkalibutanon. Nagapanawagan man ini sang matuod kag makatarungan nga kalinungan sa Ukraine kag ceasefire sa tunga sang Israel kag Hamas militants sa Gaza Strip. Las 6:30 sa aga, oras kinadulong sang DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Sa iban pa nga balita, nagpasugot na si Ukrainian President Volodymyr Zelensky nga personal nga makasapol si Russian President Vladimir Putin. Natala na ang pulong sa Turkey sa masulod nga inadlaw. Ini ang una nga pagkitanay sang duha ka leader, umalin sa nagsugod ang kinagdamo. Kadungan sini nagapanawagan ang Ukrainian President sang ceasefire umalin sa adlaw sang Martes. Alas 6:31 sa aga. Balitang negosyo. Ang business news nadulong sang DTX 500. Good news! Nagdubo naman ang presyo sa produktong petrolyo umpisa alas 6 subong nga aga. Matapos kinanunsyo sang oil companies ang price rollback. Sa advisory sang oil companies, ang gasolina nagdubo 30 centavos kada litro. Ang diesel kon crudo nagdubo sang 90 centavos kada litro, kag ang kerosene nagdubo sang 1 peso and 25 centavos kada litro. Sa reference rate, 55 pesos and 56 centavos ang baylo sa isa ka United States dollar. 38 centavos ang Japanese yen, 73 pesos and 64 centavos ang United Kingdom pound, 7 pesos and 14 centavos ang Hong Kong dollar, 66 pesos and 95 centavos ang Swiss franc, 39 pesos and 91 centavos ang Canadian dollar, 42 pesos and 76 centavos ang Singaporean dollar, 35 pesos and 55 centavos ang Australian dollar, 147 pesos and 44 centavos ang Bahraini dinar, 14 pesos and 81 centavos ang Saudi Arabian rial, 42 pesos and 59 centavos ang Brunei dollar, 34 centavos ang Indonesian rupiah, 15 pesos and 13 centavos ang United Arab Emirates dirham, 62 pesos and 40 centavos ang euro, 39 centavos ang South Korean won, 7 pesos and 67 centavos ang Chinese yuan, 50 centavos ang Argentinian peso, 9 pesos and 81 centavos ang Brazilian real, 8 pesos and 36 centavos ang Denmark kroner, 12 pesos and 99 centavos ang Malaysian ringgit, 2 pesos and 84 centavos ang Mexico New Peso, 32 pesos and 80 centavos ang New Zealand dollar, 5 pesos and 33 centavos ang Norwegian kroner, 5 pesos and 72 centavos ang Swedish kroner, samtang 1 peso and 83 centavos ang New Taiwan dollar. Blessed morning kay Ma'am Erlita Bantiling. Ma'am Erlita Bantiling sa Lemery, kay Ma'am Remia Panes, CJ Tahan
ang mga nagapamangkot sa result mula sa Banwa sang Lemery, iban pa mga Banwa diri sa Iloilo, iban pa nga mga lugar sa Pilipinas. Sanbay kamo sa Foro de los Pueblos kay ialat nato ang aton nga program sa paglawag sang result. Para nga mangin mapos para sa inyo. Las 6:34 na. Gas ka tutunlan mo. Magtumar na D3 Bayo. D3 Bayo mayo sa sore throat. Parisi sang Mighty C. Subong adlaw Martes may free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Haro, Iloilo City Branch. Halong kamo sa peke nga DTX 500 Inalibod sa mga banwa, sa mga baryo, hindi kamo magbakal dira. Bakal direkta sa product centers, Pasig, Kalinog, Miagao, Haro, Iloilo City Branch. Sa San Jose Antique, may araman, sa Colase Antique, kag sa Rojas City. Las 6:34 sa aga sa Pilipinas. Balitang Sports. Sa boxing, ginalauman nga makakuha sang rematch si Filipino challenger Charlie Suarez matapos ang kalutusan kay Emmanuel Navarrete sang Mexico. Dako ang possibility nga mag-declare ang California State Athletic Commission nga no contest ang sambuha. Inibangod ginuntat sang referee sa ikapito nga round sa makita nga nagadugo ang nawala nga mata sa Mexican boxer bango sa aksidente nga pagbunggo sang ulo. Bangod diri ginuntat ang sabuha kag nauyatan sa Mexican boxer ang abanse kag napabili niya ang World Boxing Organization Super Featherweight Crown. Apang madamo ang nag-question nga ang pilas tugas ang pagsumbag ni Suarez kag nagdaog kun tani ini pagi sa technical knockout. Inako ni Navarrete nga hindi mahapos nga kasumpong si Suarez kag binudlayan ini sa ilang away. Ma'am Lorena Serrano, good morning. Kag sa kay Ma'am Ken Marie. Ma'am Ken Marie sa Lopez, Quezon Province. Good morning, ma'am. Ma'am Jonah Saldo. Thank you also kay Ma'am Jonah Bakularin. Sir Rene Boy Virola. Kay Ma'am Rhea Kanya. Congratulate niya si Ma'am Mia Marie Librando Pasquin. Is member elect sa Dingle, Iloilo. Sir Ronnie Silva, Sir Benji Asturias, Ma'am Rosemary Agramon. Ma'am Rose Agramon, ma'am, kumusta ka na? Ma'am Rhea Mahilom, kay Nonoy Eliser Casiliano Chavez, Vice Mayor Eliser Chavez sa Pasig City. Good morning, sir. Ma'am Rhea Mahilom sa Dueñas, kay Ma'am Marie Thalia Mirchelina, Ma'am Betty Soloso, Sir Bebo Soloso Snackshop, Sir Junjun Ningaya, Sir Mike Malones. Thank you sa inyo, ha. Thank you kay Ma'am Bings PhD, Ma'am Jessa Abison, kay Ma'am Lilit Samiliano sa Antique, Sir Jim Caspilio, bantay ka mo karon sa foro, update ini sa mga nagdalog konsehal sa Lambunaw. And thank you also kay Ma'am Jonah Saldo, kay Ma'am Lou Jane Calumno, kay Ma'am Trinidad Barlan Pagayona sa Pasay, Ma'am Mary Grace Alpin Istilioro. Ma'am Mary Grace Alpin Istilioro, good morning. Balitang Entertainment. Ang entertainment news ginadulong sang DTX 500. Ikawi ang hypertension, stroke, kag diabetes, tumarka na DTX 500 epektibo. Natala na nga magabalik sa show business ang actress nga si Yen Santos matapos nakita nga naga-film para sa project sa social media. Sa Instagram post sang actress, iya ginpakigbahin ang litrato sang iya kawilingon samtang naga-film para sa project. Apang wala pa sinigin buyagyag kung ang project isa ka series, commercial o kon pelikula. Apat ka tuig nga nagpahuway ang actress sa show business, kag wala man sinigin buyagyag ang rason sa iya nga pagpahuway. Las 6:38 sa aga. Ronnie Haleco Balseda, Ma'am Mary Grace Alpin Istilioro, Ma'am Rhea Kanya, Ma'am Rica Domingo Quisto, Nene Joyce de la Cruz. Nene Joyce de la Cruz, thank you, ma'am. Kay Ma'am Rica Domingo Quisto, Sir Bert Ariola Molina, Sir Jesse James Garvillas, Ken Marie,
Demela Cardiel, Lorena Serrano, Remia Panes, Erlita Bantiling, Medi Coleso, Sir Gino Sumbagaysay, Ayan Aklo Kagampang, and thank you also kay Sir Totong Labiogo, Regine Zabala, Cheryl Burgos Tanangonan, LNJ Mini Sound, sa Rizal Otonga pamati na, samtang nagapangape DTX Coffee Mix sa Macadulon Hills, sa Buwang Lambuno kay Sir Labling. Thank you also kay Ma'am Denden Lay sa Caspe, Pastor Adiel Caspe, Sir Dan Lapatha Calvo, Ma'am Celine Calvo, good morning. Kay Sir Glenn Makerme, Sir Glenn Diaz, Diaz family sa Deca Home Subdivision, Santa Barbara, Ma'am Marjorie Cabalonga sa Santa Barbara Public Market, Tita Ambing Baez Cabasa, Sir Liam Will, good morning. Ma'am Kela Ferraris, Ma'am Kela Ferraris, lumar na ma'am ha, D3 Bayo, Sir Ray Castro, Sir Ray Castro sa terminal sa Pasay City, kay Madam Kalabkab, Lynette Poniel, Ma'am Lynette Poniel and Sir Jimmy Pagado Gardose, Sir Jimmy Gardose sa City Disaster Risk Reduction and Management Office sa Pasay City, yan sa Agdahon, Pasay City, nagkapamati. Good morning also kay Ma'am Rhea Kanya, las 6:40 sa aga sa Pilipinas. Balita Extra Special. Balitang Extra Special. Ang balitang extra special ginatulong sang DTX 500. Sa Denmark, nila ka pamatanon ang wala nagapadayon sa pag-eskwela sa college. Tungod sa rason nga kamahal sang tuition fees. Kamasami nga rason kung nga nagauntat sa pag-eskwela sa college among kaimolon. Agod ba solve ang problem? Naghimo sang paagi ang gobyerno sang Denmark para malibre ang tuition sa mga estudyante, hapang sa piyak sini may pilagyapon ka mga nag-uluntat. Agod ma-solve ang problem, agad magganyat ang mga estudyante nga mag-eskwela, ginlibre ng tuition sa mga pamatanon dito sa Denmark. Ginabayaran pa ang mainisang $1,000 kada bulan, agod magamit sa ilang mga galastuhon kag kinahanglan sa eskwelahan. Tuyo sini nga masiguro nga tanan nga pamatanon sa Denmark ang mga eskwela sa college nga wala sang ginakabalakan sa mga galastuhan. Dito sa aton gani may tupad, may AX kag may akap. Pero dito sa Denmark at least may target ang Danish government. Nga kabataan maganahan mag-eskwela kay may subsidy halin sa gobyerno. Helbert Isplana Catalan. Helbert Isplana Catalan, Sir Cyril Aris Aliado. Cyril Aris Aliado sa Barangay Lampaya, Kalinog, Iloilo. Sir Glenn Diaz. Pastor Bobby Iriman, Pastor Bob. Kay Mami Mi Catalunya Iriman. Congratulations kay Board Member Mata Plagata Plabrica as Mayor-elect sa Bingawan. Balik naman si Tok Mata. Bukse ang imo nga kwanjan nga banwa. Ang imo bala nga covered gym ang air condition ha. Bukse sa pulong ni Jesus ta makwan kita, ma-crusade kita da para nga labugayon ta. May volleyball gani na kag basketball ang crusade pa. Dapat nga mabalik ina dira. Joy Hordan, Helbert Ispana Catalan, good morning. My covenant I will not violate, nor will I alter the utterance of my lips. Hindi ko pagdulaon ang akon kasugtanan sa iya, kag hindi ko pagliwaton ang akon ginpromisa sa iya. Psalm 89 verse 34. Por silingon ang Diyos ta hindi hukas-hukas. He is a promise keeper. When He says and when He promises to bless you, He will do it. Just wait for His timing. Do not fear the road ahead, for God walks with you. His hand will guide you, and His grace will sustain you through every trial.
magpakabakod ka, kag magpakaisog ka. Hindi ka magkahadlok sa ila, kay ang Dios nagaupod sa imo. Hindi kaniya pagbayaan, ukon pagbabayan. Deuteronomy chapter 31 verse 6. This is the last chance for all of you who have forgotten God before I tear you apart, and no one can help you then. Pamatiin ninyo ini, kamo nga nalipat sa Dios, kay kun indi laglagon ko kamo nga wala sing may makaluwas sa inyo. Psalm 50 verse 22. Ginapaimon kag ginpaimon kag ginpaakig nila ang Dios tungod sa ilang mga Dios sa masimbahan sa mataas nga mga lugar. Gani naakig ang Dios kag ginsikway niya sila sing bugos. They made God angry by erecting idols and altars to other gods. When God saw their deeds, His wrath was strong and He despised His people. Psalm 78 verses 58 and 59. This is the Word of God. Good morning kay Ma'am Rachel Palek Gonzales, Ma'am Nelly Aportadera, John Brits Noquera sa Sara, Ma'am Regine Zabala, Ma'am Evelyn Saguban sa Sara Iloilo, Sir CJ Tahan sa Lemery, Ayan Aklo Kagampang, Jim Caspilio. Congrats kay Mayor Junjun Gonzales and Vice Mayor Iran from Ma'am Rose Agramon. Good morning Sir Noven Tibor Herosa. Sir Noven Tibor Herosa sa Barangay Nagba, Cuartero Capiz. Sir John Llanora, Glenn Diaz, Ma'am Rose Agramon, thank you. Ma'am Rhea Mahilom, kay Sir Naldo, Sir B-Boy, and Sir Alan, nga pamati sa Dueñas. Tumardon ka mo D3 Bayo ha. Thank you also kay Ma'am Remia Panes kag sa Imbang Grande, Pasig City, ka pamati sa Talipapa. Si Ma'am Nancy, Ma'am Joylyn Dignadice, kay Lola Alicia Dignadice sa Ermita Dumangas. Ma'am Mary Grace Alpin Estilioro, Berta Ariola Molina, Ma'am Selfa Garvilles, Ken Marie, Gemela Cardiel, Ma'am Jonas Saldo. Sir Ronnie Silva, thank you sir. Sir Larry Praso, Danny Agpalo, thank you sir. Sir Jonel Española. Ricardo Argamaso, Sally Romano, Wells Hintoleo, Pamilya Hintoleo sa Manyakabak, Haniway, Iloilo. Lilith Samiliano, thank you sir. Ang oras alas 6:47 sa aga, oras ginadulong sang DTX 500. DTX 500 Morning Newscast. Morning Newscast. Doro gidya pamati sa pase Ma'am Banhaw. To God be the glory. Kahit naman dyan sa naging napirit, handa ka buboton. Hindi naman mapike mo. Ma'am Lilibeth Caro Badilles, good morning ma'am. Piyesta sa Punong Grande. Alam ka mo Ma'am Betty. Sir Jean Ray Siman, Ma'am Anali Bahade, Ma'am Marie Thalia Metzelina, Sir Ricardo Argamaso. Hindi ko karapal, durugid. Dawagon ko karona. Inyo nabatian ang DTX 500 Morning News. Martes, May 13, 2025. 28 degrees Celsius ang temperatura sa sininga oras. Magpamati sa Health Alert. Ted Aujero Francia. The Lord bless you and keep you. Para sa Kampyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kag Kalingawan sa Iloilo, number 1, K5 News FM. Kampyon sa Balita.